Dai ni na Hkristan ni, Karai Kasang hpe kamsham ai nga na udi yu taw Hkristan ni grai naw nga. Dai ni na Hkristan ni, Karai Kasang hpe kamsham ai nga na, taw shaba wot taw ni grai naw nga. Shaba ram pyi naw Karai Kasang hpe anhte n kam taw. Dai ni na Hkristan ni, Karai Kasang hpe kamsham ai nga tsun nna, dai ni na nhtoi kaja n kaja, gara nhtoi gaw kaja, nhtoi yu ai Hkristan ni grai naw nga ai. Mungga hta rau sha n-gun chyam la ga ngu na yawng hpe ga saw ai re. Ga baw hku na gaw makam masham n rawng yang ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyam la ga. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni yawng mahkra hte a ntsa hta e tut nawng e hpring tsup nga u ga law. Kamsham ai Hkristan kashu kasha ni a asak hkrun lam hta e, galoi mung ra ahkyak dik ai gaw makam masham re. Makam masham n rawng ai majaw masha law law jang jau ai. Makam masham n rawng ai majaw masha law law ruyak hkrum ai zawn, makam masham rawng ai ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu nga ai. Hebre laika daw kaba 11 kaji 6 hta e, makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe e, makam masham hte asak hkrung shangun yu ai, kamsham ai myit rawng shangun yu ai, kamsham ai myit hta dai ni anhte hpe galu kaba shangun yu ai. Dai rai majaw gaw, Israela amyu masha ni gaw Egutu mung kaw na Hkanan mung de wa ai hkrun lam hta, manghkang gaw hpa baw ta ngu shaloi, nawng hkyeng ma n re. Hparao a hpyen hpung ni hkan wa ai ma manghkang n re. Ndai lam ni gaw nga chyalu sha re. Dai anhte na asak hkrun lam hta mung, yak hkak jam jau ai ngu ai gaw manghkang n re. Ru yak ai ngu ma manghkang n re. Manang ni anhte hpe n ra ai, n ju ai, n dawng ai, ndai ma manghkang n re. Manghkang gaw anhte kaw hpa baw ta ngu shaloi, kamsham ai myit n nga ai gaw manghkang re. Dai majaw, myit sha tsun ai, Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na pru wa ai aten hta, shawng gaw nawng hkyeng din mat ai, hpang gaw Hparao a hpyen hpung ni hkan nang wa, ndai lahkawng gaw manghkang n re. Israela amyu masha ni gaw manghkang gaw hpa baw ta ngu shaloi, makam masham n nga ai majaw. Kadai hpe ta ngu shaloi, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai makam masham n nga ai majaw, makam masham n rawng ai majaw, dai ni shanhte hkrit ra ai. Rai timung, kamsham ai myit rawng ai Mawshe a marang hta Israela amyu masha yawng mahkra lawt lu ai. Israela amyu masha yawng mahkra hpe Karai Kasang gaw Hkanan mung hpe shadu ya sai. Rai timung, hpa majaw, Egutu mung kaw na pru wa ai kaba pang ni yawng mahkra gaw hpa majaw, lam kaw shaning 40 ning bai na nna si ra mat ai ta? Manghkang gaw Hkanan mung hpe shanhte n mu ai n re ai, mu sai. Hkanan mung ngu ai gade ram Karai Kasang a chyeju hpring ai ngu ma shanhte chye ai. Manghkang gaw shanhte Hkanan mung gaw gara hku re, kaning re shara re ngu hpe n mu yu ai manghkang n re. Karai Kasang dang di ai ngu hpe n kam ai manghkang re. Dai re majaw gaw, n kam ai majaw, shanhte na asak hkrun lam hpa baw rai mat ai. Hkanan mung hpe du taw sai rai timung, nam kaw 40 ning na mat ai. Tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni, dai ni na ahkying aten hta mung, ahkyak dik ai gaw hpa baw rai ta ngu shaloi, makam masham re ai. Dai majaw, makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Myen hku na gaw, ဘုရားသခင်ရဲ့စိတ်တော် နှင့် မတွေ့နိုင်. Shi a sharawng awng ai hpe lu la na n re. Dai majaw, kamsham ai myit gaw ahkyak ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hpe, shi hpe gade ram kamsham ai, anhte a makam masham gade ram nga ai hpe yu ai. Dai majaw, Yesu tsun ai gaw, nanhte hta chyinghkrang tum ram re makam masham sha pyi rawng jang gaw, bum ndai hpe si du hka de hkrat u ngu yang, hkrat mat na re. Tsawra ai nu wa hpunau, hpa baw ahkyak ai, makam masham re. Hpa baw hpe kam na, Karai Kasang dang di ai ngu hpe kam na, anhte a yak hkak jam jau lam nga ai, ndai manghkang hpe Karai Kasang hparan ya lu ai ngu hpe kam na. Dai ni tsawra ai, kamsham ai kanu kawa ni, anhte na manghkang gaw, anhte n lu ai manghkang n re. Shawng kaw nga ai, anhte grai hkrit tsang taw ai yak hkak jam jau ai lam a manghkang n re. Anhte hpe hpang kaw na jahkrit shama taw ai Hparao a hpyen hpung ni zawn jahkrit shama na nga taw sa wa ai ndai lam ni ma anhte na matu manghkang n re. Anhte kaw kaba la ai manghkang gaw hpa baw ta ngu shaloi, makam masham n rawng ai manghkang. Dai ni na Hkristan ni, Karai Karai Kasang hpe kamsham ai nga na udi yu taw Hkristan ni grai naw nga. Dai ni na Hkristan ni Karai Kasang hpe kamsham ai nga na, taw shaba wot taw ni grai naw nga. Shaba ram pyi naw Karai Kasang hpe anhte n kam htawm. Dai ni na Hkristan ni Karai Kasang hpe kamsham ai nga tsun nna, dai ni na nhtoi kaja n kaja, gara nhtoi gaw kaja, nhtoi yu ai Hkristan ni grai naw nga. Gara hku di na, makam masham gara gaw, Karai Kasang dang di ai ngu ai makam masham gara gaw, Karai Kasang asak hkrung ai ngu ai makam masham gara gaw, Karai Kasang hpe anhte kamsham ai ngu makam masham gara gaw ta? Dai ni anhte a makam masham gara gaw ma n mu taw nga ai. Anhte a makam masham gaw gara gaw sha kam ai ta ngu shaloi, n-gup gaw sha kam ai. Karai Kasang dai hpe n ra ai. Na myit masin kraw lawang kata gaw kaja wa kamsham ai hpe ra ai. Dai majaw, hpa baw e kam na ta ngu shaloi, Karai Kasang dang di ai. Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe dang di ai, yawng mayawng hpe shaman ya lu ai. Shi hpe tam ai ni hpe chyeju jaw ai wa re ngu hpe nang e kam ra ai. Dai majaw mungkan a tsun ai gaw, hpa baw tsun ai, kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na ra ai. Kamsham ai ngu shaloi, hpa baw hpe kam na ta? Nambat langai, Karai Kasang nga ai ngu hpe kam. Karai Kasang nga ai, Karai Kasang dang di lu ai ngu hpe anhte kam ra. Na a makam masham gaw, n-gup kaw noi ai makam masham sha n rai nga. Karai Kasang hpe kam ai nga na, Karai Kasang nga nga ai ngu hpe kam ai nga nna, lama mi kajawng kaja re yang, machyi kaba hkrum wa jang, htaw udi sa yu, numla sa shaga re baw ni, n galaw saga. Dai ni du hkra numla shaga Hkristan ni nga, gara kaw na numla sa shaga ai? Ndai anhte na makam masham n rai. Karai Kasang nga ai ngu makam gaw dai n lawm ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau, Karai Kasang nga ai ngu hpe nang kam. Kam yang, dai makam masham hta hkrung nga u. Karai Kasang nga ai hpe kam na, shi kaw hkan tam ai ni hpe, Karai Kasang hta manoi ai ni, dai makam masham hta sit shang ai ni, dai makam hte Karai Kasang nga nga ai ngu hpe kam nna, Karai Kasang hpe tam ai ni na asak hkrun lam hpe, Karai Kasang gaw da chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham nga u. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai makam masham hta anhte kaba wa ga, Karai Kasang nga nga ai ngu ai makam masham hta anhte kaba wa ga, anhte dai ni du hkra, Karai Kasang hpe kamsham ai nga na, shaba wot taw ni, Karai Kasang hpe kamsham ai nga na, udi yu taw ni, Karai Kasang hpe kamsham ai nga na, nhtoi hkrak n hkrak yu taw ai ni, Karai Kasang hpe kamsham ai nga na, numla shaga taw baw Hkristan ni anhte n tai saga. Anhte na asak hkrun lam hta kaning re ai mabyin masa lam hta rai timung, Karai Kasang nga ai, Karai Kasang shabyin ya lu ai, Karai Kasang shaman ya lu, Karai Kasang hkye la lu ai ngu ai hpe myit mu myit hkut kamsham nna, ndai makam masham hta kaba wa ga. Anhte a makam masham chyinghkrang chyum lam sha pyi rawng jang gaw, ndai bum hpe set u, hka ndai hkrat u ngu jang, hkrat mat na re, Yesu a ga sadi ga ndat re. Dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta makam masham n rawng yang gaw, kaman sha re. Kamsham ai kashu kasha na asak hkrun lam hta makam masham n rawng yang, kaman sha re. Makam masham rawng ai, makam masham hta kaba ai ni, anhte rai ga, ngu na, mungga kadun mi hte yawng kaba mahkra hte n-gun jaw ai. Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw, nanhte hta ya nga nga myit ga law.